Anthony Bendulo akuti paja monanena kuti tikakupatsani mayina anthu amene akuchita katangale m'bomamo mudzachitapo kanthu a purezidenti ndiyeno ine ndikupatsani mayina awo mafuta kusowa kuvuta zonsezo amene akupangitsa ndi awa mayina awo ndikupatsani choncho inuyo tengani an action tione kuti zikhale bwanji. Nde umo ndimene ndithu Anthony Bendulo wabwerera ndithu ndipo akuyankhula ndithu zambiri muli zambiri mu ripoti la Anthony Bendulo. By the way, mulangeni uja tiya mulangeni zikuoneka zoti mfundo kwenikweni zimene zomuyankha amene kumuyankha mfundozo panalibe. Mfundo zimene zinalipo ndizongomupanga attack. Actually attack yake inali personal attack, like kumunena iyeyo, like no kaso manamva zomunena iyeyo osati kuti akuyankha zimene akunenazo kuti akunenazo ndizabodza ABCD koma izi ndezona hayi koma konali kuti ayi andene 19 andizibweze 100 choncho nde apapa zikuoneka zoti sana muyankhe. Okay. Sabin, evening Malawi. I think it's been some days since we talked. And I was supposed to do a live on Tuesday, that is, which is yesterday. Kupitiliza kani minute na yamba ya mafuta, but unfortunately I had some other issues that I had to sort out. As I said, it would have been traveling kwambiri nde zinazo ndivuta kuti ndikhoza kukhala pansi ndikupanga live, and as I'm talking to you right now ndoti ulendo wanga umene ndimayendawo ndangofika kumene just 45 minutes ago. Ndipo naona kuti because I had promised yesterday and yesterday I didn't have a live, I should be able to come back and engage to you. Nditu of course ndekuti ndili otopa komabe I will still do pang'ono chabe. Mujana nenera kuti nkhani yathu ya mafuta ndi nkhani ya Italy. Ndi nkhani ya Italy chifukwa tiyambira nkhani ya G2G imene nayambira muja, then we'll go kuti pakati pachina chitika kuti mafuta avute ndi chani. Komanso mbuyo mukuti mafuta kuyamba kwenikweni kwa kuvuta kwa mafuta chinapangitsa ndi chani. So but before doing that, there are a number of things that I wanted to address. Issue yamba ndino kuti Malawi tisamasekelere zinthu zovusa. I think ela ndi generation yomapanga bootlick kapena kuti kumapembedza anthu kapena kunyambita anthu inapita. Ela imene ja inapita, and breed ya anthu enafe ndi ajaonena kuti we want the goodness ya Malawi. Tufuna kuti Malawi akhale kuti ali pabwino, and kuti Malawi akhale ali pabwino tikwenera anthu fetizuza na chilungamo. Now there have been a couple of things that I've been saying, and tikamakamba za nkhani ya zinthu zimene zikuchitikazi, olo tikakhala kuti tifuna tipange expose anthu ena awiri atatu mupanga understand zinthu izi. Anthu ena kumakhala kovuta kuti akhoza kutchula mayina anthu kapena kufotokoza mwatsatanetsatane kuti zinthu zikupangika bwanji chifukwa cha zinthu zambiri, monga mwachitsanzo I think anthu akamagwira ntchito mu government, akakhala kugwira ntchito mu boma nthawi imeneyo amayenera kuti asaine ma documents ena, ma documents amene amapanga forbid kapena amapatsa issue ya confidentiality kuti zinthu zina sangayankhule, zinthu zina sangazinene, despite kuona kuti zinthu zikuonongeka. Okay, then aside of that, we should also be able to accept and understand kuti anthu amakhala ndi ma mistakes osiyana-siyana, kapena tizina kuti anthu amakhala ndi ma weaknesses osiyana-siyana. So munthu wina aliyese, there's never gonna be a person who is gonna be perfect. At least
anthu amatha kupanga ma mistake or ma blunder here and there, but it doesn't have to be consistent. It doesn't have to be behavior. Akuti network ikuvuta. Is it true to everybody kapena amene woka, so that I should see kuti tipanga bwanji. Ena akuti network ikuvuta, ena analizalemba kuti network I don't know ngati mukundimva bwinobwino, and if my video is clear as well, just text, just write, just type so that I know, so that at least tidziwe kuti tili limodzi. Yeah, so ndikukamba nkhani zimenezi zonena kuti zinthu zina zikamachitika mboma zimakhala zinthu zovuta kuti anthu amene akugwira ntchito mbomamo akhoza pena pake kupita kukanena ndikukayankhula kuti mboma mukuchita zakuti pa zifukwa zingapo. Chifukwa choyamba akakhala kuti ma mistake akuchitika ku ma offices a boma, office ina iliyonse ya boma imakhala ndi ma spokesperson awo amene ali otamayankhula malo mwawo. So even if you would see kuti ichi chinthu chichikulakwika, ndizovuta zoti munthu amene ali kumene koko angafotokoze kunena kuti ichichi chikulakwika, because akhala kuti akutsutsana mwina ndi malamulo osiyanasiyana. Komanso anthu ambiri survival yawo amakhala zoti ndikuntchito komweko. Now probably sometimes anthu amene akusokonezawo kapena akulakwitsawo mwina ndi mabwana awo, kuti angayankhulenso zinthu ngati zimenezizi amakhala kuopa ya mchere yawo, amakhala kuopa kuti tikayankhula izi mwina ntchito anthu andichotsa, ndikayankhula izi ena amankhula ikachizungu kuti mwina trust anthu indichoka, nde kuti ndikapange nawonso madinkamu olo zakubayiba izi zikhala ngati kuti ndizovutirapo chifukwa chokuti azikanena kuti wakutucha amaulula. Actually, I've seen a couple of times where anthu kwatchula dzina basi aliyese kuthawa amene akhoza kukulula. But let's face it, we have one Malawi, and enafe imene tinkalimbana nthawi imeneja DPP ili mboma, ndekuti iyo inali ndi military, inali ndi NIS, inali ndi china chilichonse kanatha lipanga china chilichonse. On top of that, they had money, they were offering money. Nkhani ya network itu yachuluka apa, anthu akuti network. So ngati timalimba mtima nthawi imenejayi, nkhani ndionera kuti timafuna chani kwenikweni. Chimene timafuna nzoti dziko lathu lisunthe likhale bwino. And ndimayankhula mobwereza kuti ndimayankhula mobwereza kunena kuti mukamapanga munthu china chilichonse muzikhala kuti muli ndi mission ndi ma goals. So some of us, our sacrifices, the goals is to see that there is a transformation for the country yathu imene ili Malawi, such that if we say DPP akupanga izi zitenta achotse mboma, and you do whatever to push them, and kwabwerano boma lathu boma ndilomweli la Malawi Congress Party, anthu ena aso akamapanga zomwezo and you celebrate, then it means you are a hypocrite. I'm not a hypocrite. I could not hate what some people were doing in the DPP, then celebrate those things if the people in MCP are doing those kind of things. So having said that, ndufuna kupanga stress point, because my video andithu akumapita kwa anthu enawo, ndufuna aliyesa amene akuonera video akhale ndi this stress point. I know kuti once I'm doing my videos awawa ena akadzibwera trying amene ojali my weaknesses ake akuti I'm a human being, I also have got weaknesses, that I agree. Komano what we simply said, kuti pazikhala kuti pali consistency. The fact that I have got some weaknesses should not stop me from saying things that are wrong, because TNT kambe chilungamo. When you have at least one person is just all over, pena paliponso all over, and zimene akupangazo akuononga, and wina aliyese kuti ayankhule akuopa because the person feels kuti is very powerful.
pamafunika pali mwambi wina akamanena kuti kunali Makoswe nde kunali mphaka wina akanali wovuta kwambiri. Mphaka amene ujayu kuti athane naye Makoswe anapanga meeting ndikunena kuti okay, so ananena kuti tiye tipeze mmodzi mwa ife atenge belu akamuveke mphakayo, kuti mphaka uja akamabwera aliyense mukamamuona mphakayo kuti akubwera akamamveka belu uja ngilingilingilingili aliyense adzithawa. Ndiyoti Makoswe ajakhala kuti atetezeka chifukwa chokuti pali belu. So the issue is the same with the current status. Kunena zoona pakali panopa Michael Nzamba mphamvu zalowa mulumu ndipo samva za munthu. Ndikunena izi chifukwa amene ndimayamba my life I had a couple of things that I know, and those things they were stinking as I was talking about, but at the moment I started doing my life it has been discovered kuti pabwera anthu ambiri amene abweretsa ma information ena, kunonso kunachitika zakuti, kunonso anapanga zakuti, kunonso anapanga zakuti, and to my surprise anthu amenewo ndi anthu oti ndi akuluakulu. Some of them are cabinet ministers, some of them are MPs, some of them are senior government officers, some of them are heads of institutions. Kunena kuti ya izi zitu ifeyo timasowapo yankhulira, timasowapo onena. Ndiyeno amene akamuveke mphakayo belu, ine nadzipereka kuti ineyo mphakayo ndikamveka belu. Why am I saying so? Of course I saw some comments, people saying ayi wachoka ku Malawi ndoti wathawa ku Malawi. Ine singakhale dziko linatu, namaliza kakhala ku dziko lina kokhala ndi ku Malawi komweko, but it doesn't mean kuti zinthu zimene mapanga then ndizisiya kupanga chifukwa chonena kuti wina akakuyankhula zako. So coming here for a short while, then I'll be back in Malawi. Then from there I'll come back to wheresoever I want to do my things. So issue imene ilipo ndiyo number one, tiyauzanepo apa zonena kuti ine sindimaopa munthu, maopa Mulungu yekha. Pamene pali zinthu zoti tipange timangoyenera kuti tipange. Chachiwiri ndichonena kuti ine Colin Nzamba sindimamuopa. Mfake ndikuchallenge kunena kuti ngati akuona zonena kuti zimene ndikuyankhula ndizabodza apite ku court. In fact lo court nanena kuti tipite mawa, I'll fly back to the country tomorrow. I'll be in the court physically. Chifukwa chonena kuti tatopa we want things to be better. So as I was saying, kunena kuti anthu ena akati amuletse kuti izizi aisiyani amachotsa ntchito, ine sindimafunanso ntchito. I resigned ntchito, nachita kusiya ndekha ntchito. Inali ntchito ya pamwamba, Director of Innovation, Science and Technology. It was a very high profile kind of a job, and ndinasiya ndekha. Ndesu kuti I have literally nothing to lose. The things that I would have feared kuti mwina a Colin Nzamba akhoza kundipanga anatipanga kale and zinakanika. So yeah, it's true, anthu ena manena ya ma attempts onena kuti ayapeza njira mumange uyu anayesera zimenezo koma sizingatheke because my institutions athu amadziwa zonena kuti munthu sungangomanga wopanda chifukwa. Secondly, dziko lino lili ndi malamulo and ineso amisala. Mmene ndimayamba izizi ndimadziwa zoti ndikayamba ma consequences ake, ma terms ake akakhala otero, malamulo a dziko la Malawi akamba zoti chani. So china chilichonse I'm moving with the time, and as I said kuti pakatipa the information that I've been given is information yambiri kuopsa, and what people should be understanding is I'm not doing this thing yonena kuti ndingobwera basi ndingoyankhula aya amene amatena then izikuthapa social media. No, this is izikuthapa social media. As I said, this is not for social media, this is not for likes, this is not for following. I'm doing things one step at a time. I know when to hit what, when to do what, because there is my goals amene tikuyenera kupanga achieve. Choyamba chimene tikuyenera kupanga achieve ndi chani? Tifuna tipange make sure kunena kuti precedence iyi yonena kuti munthu akhoza kumapanga zinthu mu dziko la Malawi mmene angapangire, mmene akufunira yeyo, osamaopa ma jurisdictions anthu ena, osamaopa ntchito za anthu ena zithe.
because kumalawi kuno there is nobody who is above the law, and ine anthu amene ndimalimbana nawo ndi amene akudzitenga zone kuti iwo ali pamwamba pa lamulo. Collins Zamba sali pamwamba pa lamulo, and ndinanena kale kuti silimwamuopa because Collins Zamba is just a person, a normal person, and she's been appointed as a secretary to the president and the cabinet, and the contract yawo so ndiyoti so yathakale so ikutha pompano yathakale. Actually tsiku imene manyamuka akudziwa iwo, tsiku imene manyamuka alandira contract yawo imene tsiku lake limene contract yawo ikutha ine ndikudziwa iwo so akudziwa ine akeyo. Ndesi kuti tizoopsezana kapena kuti tingaope munthu, sitingaope munthu pakali panopa chifukwa choti nthawi yake yatha. So we want to set this as an example. Apart from setting as an example, tufuna kuti ma institutions aboma amene ali ndi ntchito imene akuyenera kugwira. Nakamba nkhani ya illegal appointments. That issue, that story was being followed by the ombudsman. Ndipo anayamba upanga question anthu kunapitidwa ku court kumene kunakatengedwa ma injunction. Kuti anthu asaitanidwe asatani, and my processes are court, but there are those institutions that are taking action over this. The same with nkhani ya malo. When I started talking about it, pali ma institutions angapo amene they reached out. I've spoken to them. Of course now alindizawo and aya kuyesetsa ndithu mayi ufuna kuzimitsa moto masawo anitsa moto, because the first mistake that she made is to undermine thinking that everybody can be bought with money. So akuyesera kuzizimitsa zina koma sikuti zizima zinezozo chifukwa ineyo na ine sundusiya izizi mpaka natikaone kuti kumapeto kwake kwa nkhani izizi zili motani mpaka na Malawi akaone, because there is one thing that we have to understand. Dr. Lazarus Chakwera president anati challenge kuti andi kunali kukasiya kumene ananena kumene ananena kuti iwo atopa ndi nkhalidwe wa anthu amboma lawo amene they are abusing their positions, and I think anapeleka ma examples ama director ena opyeza ma PS, and he said kuti anthu ngati amenewo akabwera pa mtunda chonchi ndikubwera maumboni chonchi awachotsa. Okay, and Chakwera is a person of his own words. So ifeyo tsopano ineyo pakanda panopa, because there are some secrets that are just too weird for you to keep. And I'm telling you, from last week up to now, the information that I've been given, the information that is in my hands is too weird to keep. Komanso, if we don't expose this, ndiye kuti zinthu zimene zidzakhala zikupitilira mpaka nakalekale ndipo ana athu dziko lathu lino lidzakhala lawonongeka. So I'm not going to keep. And again, ena akamayankhula ayaya ameneyu ndiye kuti mwina wajetsedwa chibanzi, inetu palibe amene angandipase chibanzi. That level tinadutsa. Yonena kuti wina akangabwere kunena takhalani apa kapena kuti ndikutumeni, ine sinimatumidwa. Komanso palibe amene angandigule, palibenso amene anganena kuti ndipatseni chibanzi. Aye. So as I said, this is a war that we are looking into, making sure that we sanitize this country. Vuto lalikulu la Malawi sikuti tilibe ma resources. Almost each and every district ku Malawi tili ndi ma minerals. Almost each and every district tili ndi ma economic activities onena kuti akhoza kupanga zoti dziko lino likhale lili bwino. Ma resources ku dziko la Malawi alipo, koma dziko lathu silikutukuka chifukwa ma resources amenewo akupita m'matumba. So yes, I understand anthu ngati achina the current vice president has been just talking, hey, muli mbava mbomamo koma wakanika kutchula mayina. I understand why he's failing to mention names, but what people should not mistaken is kunena kuti the vice president is a minister of state. Akati minister of anapatsa ministry amati minister of state. Akati minister of state, he's the one who is overlooking into everything that is happening in different ministries. And akamayankhula zimene zijaza akuyankhula zimene zichifoti amakhala ndi ma briefing meetings. Komano ndi mmene lili ntchito yawo ndizovuta zoti angangoyankhula.
because it's kutangoamba kutchula maina, it also defeat the whole essence ya kulumbira kumene amalumbira and things like that. Pamene ifeyo ineyo ndili pano sinalumbira, I'm not under any oath that when I see corruption then I will not expose. No. And ndimafuna ndipange one. Of course alintanya matarawo, they were about 43, alindi gulu lawo la Friends of Colin Zamba, and zimene zimachitika nzoti akuwapatsati ma information toti aziyesera kupanga ataki. They're mentioning so many other people amene amawakula amene amakhala ngati kuti they are telling them to akuwasokoneza kuti azikanika kupanga zawo zimene akumapangazo, so they are targeting people. But my today's life, as I said, that I've been in transit, I wanted to engage with you, and I wanted to make a point kunena kuti ifaina mati ya wasiyo panga malaivi suti ndasiya ndipo siningasiye. Number 1. Number 2, aya yamugula palibe amene angandigulene. Those attempts they have been there for so long and sikuti zingagwiritsa ntchito. Number 3, china chilichonse chimene ndanena kuti ndipanga expose, I'm going to expose. Number 4, Achakwera anena kuti once this has been exposed, he is going to take an action. That's what he has said publicly. So what we are going to do, we are going to expose this, and we are going to make sure kunena kuti Achakwera should be able to act on it. So ndimadikira kunena kuti ndikhale kuti ndakhazikika ngati mene ndakhazikika panopa chonchi, kuti once I do that then tiyambe series yathu. Ifa silifunika zoti tikayamba ndidulize ndi series yaitali ya nkhani ya mafuta anayamba kusokonekera bwanji, mafuta pakati panasokonekera bwanji, kalero anasokonekera bwanji, nanga za G2G panopa zikuyenda bwanji, zimenera zitithandize bwanji, nanga za kusokonekera bwanji zambira patipo. And as I said, the moment I'm doing this, I'll be putting my evidence osiyana-siyana ndi ma documents osiyana-siyana. Ndilibe nthawi yoti ndidziyankha anthu ena ake woti atumidwa ndiwo kapena they survive woni kumalipiridwa ndalama amalipira mandalama pitani mudzika mutukwana uyu and whatever. Ndilibe nthawi, but though ndilibe nthawi yoya wanga respond, malamulo so amanenaso kuti anthu akamakutukwana nthawi zina zake koma ngofunika kuti lamulo ligwire ntchito, and amenewo trust me, lamulo ligwira ntchito. And likagwira ntchito aina oti akatulutse zinthu zimene akuyankhulazo akamati chakuti ndikafuna zoti atulutse zimenezo. Pamene ine ndilile pano ndikuchallenge kunena kuti whatever I'm saying, if I'm lying, let's go to court. And I can't wait to go to court. Probably so tikaona kuti mawiki akupita ndithu akuchuluka sakupita ku court, tafunsa nzathu amalamulo kuti kodi palibe malamulo amene a citizen, a concerned citizen can be able to take a public servant amene sakugwira ntchito yake ku court. Ajaki mavutula, I'm DPP but you are just a frustrated failure. Zomwe mafuna through zamba wako okubayo suna chipeze uli ndi maskando wako immigration and all that wakidwa ndi zamba. I think ndimakonda anthu ngati inuyo oti mufuna muzooneka kuti ndinu anzeru kwambiri. Let me see how I can bring you online bwanji tiyankhulane inuyo muti ajaki matukula. Ine ndimadana ndi anthu omayankhula zinthu zopanda maumboni. Mukati frustrated failure ndi zomwe ndimafuna through zamba, mukati zimene ndimafuna mukutanthauza nyani, because izi tisamango yankhula zongoganiza mutu. I'm a person who believes working in data, working with facts. We should be detailed. Ndiye mwina mukanakhala kuti munatiyankhula kuti zimene ndimafuna through zamba, ine ndazamba sinakhaleko pasi sinayankhulaneko kuti ndifuna business kapena ndifuna chanchani. I don't have that time. I can't be discussing with her over those kind of things. So mukamayankhula zinthu ngati zizi ndi zimene tikunena kuti zimapangitsa kuti ati Amalawi, chifukwa choti mwina anthu ena mukhozopanga zimenezo kuti muyankhule ndi kuti mumafuna china chake kapena wina wake wakulipirani kapena wina wake wakutumani. It's not always like that. The moment we do that, ndiye kuti dziko la Malawi lidzakhala losauka kalekale, chifukwa anthu akamapanga zopusa tizisekerera chifukwa chokuti anthu amaopa zoti akati munthu ukamba kuyankhula ndikuti anthu adzikunena. Ineyotu ine ndilili pano manyazi anandithera kalekale moyo mwanga, ndilibe manyazi. Andi sikuti zoyankhula za anthu zingandiyimitse kuti ndisiye kuyankhula
zolakwika zimene zikuchitika ayi. We are simply saying there are so many people that are messing up. Koma tikuyamba Zamba chifukwa chachani? Zambayo chifukwa chonena kuti mukapita ku immigration kuli mavuto amene ali kumeneko, mukakafuza ku mavuto, amongst part of the problems that are there, Colin, Zamba is one of the biggest problem. Mukapita ku road traffic, you find kuti ma problems are there. Mukafufuza mupeza kuti kumeneko kuli anthu amene amasokoneza, amene analandira transfer ngati lero kuti achokeko 5 days later kumpanga restore chifukwa munthu amene yoyo anapatsa ka business kena kake connected to Colin Zambako, anapatsa ka business kopanga supply ma safety boots, and that person is still there. And zakulo traffic, forget about zakulo traffic ukonzeka as long as that person is there, because munthu amene yoyo ndi amene ali link yovana ndi akufisha ku South Africa. Afisha ni Movesa amene anapanga za immigration, izi zakulo traffic amene anapanga hold government by ransom, amene database yonse yama driving license yonse ili manja mwawo ku South Africa, and the government of Malawi doesn't have anything. Mukafufuza nkhani imeneyo, you see kuti the person standing in between fixing those things ndi Colin Zamba. Mukapita kumafuta mukakafufuza mukapeza kuti kuli Colin Zamba amene akuthamanga zapa. So ine suti ndikungoyankhula. Komanso mukamati just frustrated, mwenena kuyamba kuyang'ana my intention. So mukamati I'm just frustrated, what do you think is the reason of frustration? You think I want a job in government? I don't want a job in government. I've worked in government, probably one of the highest positions in government. I'm not interested anymore. Okay? Then what would be the other thing that would be frustrated with? Zikakhala kuti ineyo ndilipa nditakhala ndifuna nzipanga nawo zakubazi, it's just 1 week, 2 weeks, I'll make billions, but I'm not interested, because at the end of the day, even if I make money now from those illegal ways, kodi m'bale wanga amene ali kumudzi kwathu akapita chipatala akapeza kuli mankhwala ku chipatala ko chifukwa ine ndatenga ndalama za chiphuphu? M'bale wanu wa inu amene ali kumudzi kwanu nsewu ukonzeka chifukwa chakuti ine ndatenga chiphuphu kuno? So Malawians, we should learn to love our country, and tiyenera kukhala anthu amene tiphunzire osamatenga zinthu zopusa anthu ena akamasokoneza dziko. We can't have one person destroying this country. So chifukwa anthu ambiri akumanena zoti yayi mwina ukungodana naye kuyankhula nchifake ndi umapereka ma evidence, nchifake nena kuti I'll have Marcellus ndimadikira kuti ndikhale pansi ndikangoyamba ndizingoponya I will have a continuous 5 days every day. We'll have 5 days every day yopereka izizi ndikumapereka maumboni. Then ino Amalawi no mundi judge eno from pamaumboni pamene popo. Then ino pazioneka kuti zimene ndikunenazo ndizabodza kapena zonama, because even nkhani ya malo imene ndinanena ijayi, I will just tell you, my journalists angapo, they were following it up. They even followed with the office of the Attorney General. Sana kane kuti ma documents amene natulutsa ajawa ndi abodza. In fact, there were 3 legal opinions. The 4th one was from Nkona and Associates, and I only showed you 1. And all of that has been provided. So that's why I'm saying, and I'm not just saying things for the sake of saying. Komanso surundungo gamba zintu zapa social media kapena jana. I'm bringing things on the public so that I want you people to see. Mufuna ndumuone mene Chakwera amagwirira ntchito akakhala kuti pali maumboni ali pa public. Because anthu ambiri Chakwera ajasimadziwa the way that guy works. Anthu ambiri Chakwera samamudziwa zoti amadana ndi corruption. Koma vuto limene limakhala apo ndionena kuti pamasowa munthu oti anyamuke apite kwa president akapatse umboni kuti nduna yanu yakuti kupanga zolakwika is umboni wake ndo. Zambiri amakhala ma speculations. Now the president cannot act on the speculations. So me, I'm bringing these things on public so that I want you to see manager Chakwera amagwirira ntchito pakakhala kuti pali zinthu pali umboni. You'll be surprised and you'll be shocked. Chifukwa chimene chimasowa nthawi zina ndi maumboni. Anthu timangoti wakuti akupanga zakuti opanda maumboni. So I'm gonna bring this umboni right here on public for you to be able to see kuti Chakwera amazigwiritsa ntchito bwanji zimene zija pakakhala kuti pali machani, pakakhala kuti pali maumboni. Lastly, anthu ambiri akamapanga izizi za corruption izi kapena zopseza anthuzi kapena za madulirazi amanamizira chipani. Enaso amanamizira boma. Amanena kuti ayi muchititsa manyazi chipani. Now, Malawi Congress Party sinatengeko malo 417 hectares kukampatsa mwenye amene sanabwere ulo ndi wantambala ku Malawi kunoko.
ati investor koma sanabwere olo ndi wantambala. That was some 2 years ago. Up to now palibe olo wantambala. Kungobwera kuno ndikumpatsa malo aulere kenaka malo amene achadzikasakira ndalama akuti investor amene ndalama zonse zikubweranso mpaka napano koma title deed munampasa. Now somebody we are pointing out this and amunyozesa chipani sindonyozesa chipani chifukwa Malawi Congress Party was not involved as a party into this one. Mukamati so government amene akhala zoti they are government decisions that we are anthu anakhala pansi ndikuvomerezana ma ministry angapo ka executive ma positions osayenelera, but this was done by one person. Now when we expose this sikuti ineyo ndikuti ndikunyozetsa chipani kapena ndikunyozetsa boma. I am just telling you the truth. I'm just showing you kuti munthu wina wake mmodzi akamapanga zinthu akafuna kuti anthu ampange zoti lamulo ligwire ntchito asamathawire kumbuyo kunena kuti chipani. Because chipani sichina mtume. So thank you so much for taking your time today. Today was not a continuation of Yamafuta Ija. The continuation is going to be the next session. But I wanted to explain my absence rather. I wanted to explain my absence from the live session. I mean, Nabanga promise, but I also wanted to give a guide. Kutiti and Abanji. Komaso, I wanted to enlighten my points. I mean, my concerns. I mean, Anthony now. We were here kupita live. Ndio amukulitsa jibanzi. Walandrandra amujesa jibanzi. Walandrandra zao. That's not the issue. And what you have to understand, as I said, there are a number of people, my senior government officers, that also don't like her conduct, her behavior, that have ushered me with a lot of information that I'm going to expose to the public, so that antumuone zisamone ngati munthu uli ndi hatred chabe. Come, I want you people to see everything. Bueno. Then I'll let you be the best judge. But also, lastly, I would want to give you a test. I want you to see kuti kodi tirabweretsa maumboni amene wawa tabweretsa pa general public nanga president ajakwera apangapo chani. So that's what I wanted us to discuss today. And as I said, I'm not going back. I'm not pushing back. I'm not sundubwerera mbuyo kapena kuti ndinjenjemera kapena kuti ndikuopa wina aliyese. Collins Ambasama ndopyani palibe choopsa chayechi. Just a position. Which when that contract finishes, she's just a useless person, she's just a nobody. So, okay? So we expose this. I should thank my security institutions. I saw Dr. Ningwila nice there. I've seen the guys from Kupolisi. And they have refused to be used or abused by one son. And I should commend you that in delivered ndili nalo ndikamayankhula zinthu zabwino timayenera tiyankhule zoyipaso timayenera tiyankhule. My attempts have been there, but the security institutions and other institutions akugwira ntchito yawo mwa professional kuti yayi lamulo limene laphwanyidwa ndiliti. Ngati lamulo silinaphwanyidwe, there is no way tingamapite tikamange bendo wala kwa chani. If it is an issue, somebody feels it personally, magati adana kuti apite ku court, sakupita ku court chifukwa cha chani. So I must also be able to comment that. So as I am here now, I'm settled. I'll set a good plan and a good program for daily basis. Kuti kuyambira tsiku lakuti tiyamba nthawi yakuti tizimenya session 1 hour ndizipereka maumboni zamafuta mpaka na tizimalize. So thank you so much for taking your time, and I wish you well. And I don't take it for granted. Amene matenga nthawi yanu ndikumabwera mazaona ma live yanga zimatipatsa encouragement komanso zimationetsa kuti tonse amalawi tikufunira zabwino dziko lathu lino, irrespective of what political party as a person belong to. Because at the end of the day, ukamadwala munthu sudwala, suru ukapita mankhwala umakapeza kuti chifoti ndi wa MCP upeza mankhwala kuchipatala. Ayi, chifoti chokuti ndi wa DPP upeza mankhwala kuchipatala. Ayi, mankhwala ngati aliko, ngati kulibe. Komano ngati mankhwala kulibe chifoti chokuti wina wake sanagwire ntchito yake, then it is our duty to make sure kunena kuti zinthu zimenezo zikozedwe. So